Is Sathan, and I will be facilitating the workshop today and helping you go through the whole process of how natural dyes are made and how do we dye our own clothes. So I would request if you all can just quickly give a small brief about yourself, your names, and what do you people do. เขาบอกว่าอยากให้ทำตัวเล็กน้อยนะคะว่าเราสั้นๆเราทำอะไรให้เรารู้เรื่องอะไร Okay, my name is Dilkat. I'm from Thailand and now traveling. Okay. At DIY, our main objective, along with reviving the lost art of natural dyeing, is to promote this as a habit and create a mindset where. Do you want me to close any of the lights? That would be America of travel. ใช่ดอกดาวเรืองค่ะ ทำเป็นสีส้ม ใช่เขาบอกต้องเก็บดอกดาวเรืองสดๆนะคะมาใช้ เก็บไปก็ร้องเพลงไป ดอกร่วงก็ใช้ได้แต่ต้องไม่แห้งแต่ว่าพอเก็บมาแล้วก็ต้องมาตากให้แห้งแล้วก็ไปบด คืออะไร คือสีที่เอามาใช้เนี่ยบางครั้งมันย้อมผ้าเลยไม่ได้มันต้องมีการทำตัวโมเดลคือทำให้สีมันติด มีตัวผสมใช่ไหม ตัวภาษา So these are some marigold flowers, just in case. So it's always recommended that whenever you're using anything for natural dye, you dry them and you can crush them into powder and then dye rather than just putting the flowers directly. So you just crush it by the You can use home mixer or anything. mixer. Yes, home grinder. If something is hard, then you can use maybe a machine which grind coffee beans. You see? But since you have to dry it, you have to let it dry first. Yes, you have to let it dry first. Yes, จับดู So these are marigold flowers. Just in case if ใช่ plants, there are many pigments in plants which produces these colors. For example, chlorophyll in the leaves, carotenoids in the bark, flavonoids in the flowers, and betalains in fungi. Nature has gifted us with more than 500 dye-yielding plant species. Coloring agents from these plants are derived from roots, leaves, barks, trunks, or สีธรรมชาตินอกจากพืชแล้วก็จะมีสีจากสัตว์นะคะ so lac is basically an insect that grows on a tree. You can ใช่สี pass it around. เนี่ย So เรียกว่าผีแรดแต่ว่า Thailand is very very famous for lac, and it's found over there as well. ยัง And another one is cochineal, which is majorly found in Latin American regions. Not in Thailand. No, not in What is Thailand. the color from that plant? For this one, it's Not from the bushing. cochineal will be purplish pink. Pink The colors are very similar for lac and cochineal. คือ Purplish pink. slowly ซึ่งแหล่งของสีธรรมชาติเนี่ยค่ะถ้าไม่ได้มาจากพืชนะพืชมันจะมาจากดอกใบลำต้นรากนะคะก็พวกที่เห็นเป็นพวกต้นไม้ดอกไม้ใบไม้แต่อีกแบบหนึงคือจากสัตว์เนาะก็คือตัวครั่งแล้วก็ตัวคูชินเนี่ยให้สีชมพูบ้านเรานี่ กูชิวตัวอะไร So basically, what happens is that the insect it leaves some excreta and some eggs in this. What you see over there. Then this is removed from the plant and then it's washed. Once it's washed, it looks something like this. But we don't use this for dyeing, but we use the water from which we wash this. Oh. So and then you there is a dye which is called lac dye and it looks this bright red in color. so This is used for many other purposes. This is used in cosmetics. This is used for bangle making, and this is used for many other purposes. let me clarify for this one you just bath it right bath it Yes, and then you wash it.
So ล้างแล้วก็ after แช่ washing, น้ำ and then soak it in water right no. No. So you just wash it, and then there is a lot of the water turns redder because there are a lot of eggs which are there Yeah. inside this. So because of that, the water turns red, and you make the dye from that water, that waste water. And the clean one, it is used majorly for perfumes, also for making bangles, lac bangles, if you might have heard. no I still don't understand when you peel it Yes, and then you wash it. right? Wash it and Yes. then it's So red. there, this is the clean one, and then there is water. So the water is used for making dye, the red dye. Right. Yes, So you use the water. yes. So this dye comes from wastewater. and the water and how become the powder So there is a whole process, and there are machines which are available. So there are filtration machines which are there that makes the water into dye. and how long It takes around 2 days, 1.5 2 days. So you have Ao ọอกไปล้าง dehydration power machine ไหม Yes. เข้าใจไหมเอาออกแล้วไปล้างพอล้างแล้วยางมันแตกยางคลั่งเนี่ยเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้คือยางคลั่งที่เราเอาไปทำซีลเห็นไหมซีลพวกใบซีเรียยาง อ่า คลั่ง อ่า แต่น้ำมันเนี่ยต้องทิ้งให้มัน เออ ต้องทำ machine ทิ้ง2 วันให้มันเข้มข้นแล้วก็มีเครื่อง These are very basic machines. So also you can use cloths for filtration, and yes. So these are not any high-tech machines that you need, but these are very basic machines that you need for filtration. So what you do is you add limestone to it, and then the color and the water it separates. So then you just have to filter the dye from โอ that. เค มันไม่ง่าย ก็ นะ คือใส่ลามสโตนใส่หินปูนเข้าไปด้วยในน้ำที่เป็นเวสที่เหลือมาสีแดงนะครับ แล้วก็ต้มแล้วก็มีฟิลเตอร์กรองออกมาแต่มันก็ไม่ง่าย มันไม่ง่ายแบบนั้นคือ so ผมละเอียดมากเลย you have the like the ครับ the proportion ทำมันสีเอาผ้า the proportion ไม่เป็นไร เลย เพราะละลาย ที่ น้ ละลายเราก็มีวิธีเอาไปอยู่แล้วตอนนี้ก็ทำเป็น อีสานไม่เยอะ the water proportion ำจริงๆเพราะว่ากับวิธีไม่ต่างกันหรอกเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเทคนิคของเราเลย So for approximately for 500 liters, you will need 2 kg of limestone. 2 kg of lemon 200 Yes. ลิตรใส่ลำสโตน2 kg the water is the red water the red water So yes, the water is red water, but when you add limestone to it, the color separates, Yeah. because of the reaction. okay And red water to 200 liter no, How for many? 500 liters, you need 2 kg, 2 kilo approximately 2 kilograms of limestone limestone. and when we put the limestone it separates It the separates. water and- So after that, you have to leave it, so that it settles down, and then you drain the excess water. Uh-huh. So there is a tank, and you drain the excess water, and then พอใส่ลามสโตนเข้าไปแล้วมันจะตกตะกอนค่ะ แล้วก็ทิ้งให้มันตกตะกอนหนอนก้นแล้วเอาน้ำออกไปไอ้ก้อนมันจะเป็นผงสี and then ใช่กรอง you drain กร the องมัน yes, and then there is a lot of sedimentation. So excessive yes, so it's a little liquidy. Then you heat it a little, and then it dries. Yes. ไม่ต้องต้มเนาะน้ำโปรย มันเหมือนเราน้ำปูนใสอ่ะคนให้น้ำให้ปูนมันตกตะกอนข้างล่างแล้ว อืม ใช้น้ำ แต่ว่าผงที่ตกตะกอนน่ะ and the settlement after we drain it we have to put it on the stove right to make it Yes, powder yes. Yeah. So I will show you the process of indigo, Okay. and indigo process is also very similar. So in that process, you will understand how it is done. โอเคถ้าเผื่อไม่เข้าใจเดี๋ยวกลับมาใหม่ Environment, which makes it so appealing for customers. Natural dyes are biodegradable, and dyes is that you can just reuse the water. วอลนะ แล้วเปลือกมา มันเสีย เอาแค่เปลือก ใช้เปลือกวอลนะ Now we have all the videos online. If you want, I can send her the link. อ๋อ Okay, we have it online, so I can send you the ไม่ link. ต้องออนไลน์โยนเข้าไป ต้มแล้ว ตรง
Whether it's natural dye or I can say a unique property of natural dye is that you can get two colors just from one product. So for example, how you saw here that from pomegranate peels you can get yellow and gray. So if you just add pomegranate peels to water and boil it, then it's going to give you a goldenish yellow. But as soon as you add, say for example, rusted nails or anything rusted, to the dye bath, then you can get instead of yellow color, it turns it into gray. What kind of rusting? น้ำสนิมค่ะคือพวกเนี้ยค่ะเวลาที่เราย้อมผ้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีตัวฟิกซ์นะบางอย่างนะคะหรือว่าเขาบอกข้อดีของสีธรรมชาติเนี่ยมันสามารถให้สองเอฟเฟกต์สองสีคือถ้าเกิดว่าอย่างเปลือกทับทิมเนี่ยปกติมันคือสีเหลืองแต่ถ้าเราบรรจุในน้ำสนิมพลาสติกคือน้ำสนิมนะพวกตะปูหรือพวกเกือกไม้ที่แช่ไว้นานเนี่ยพอทิ้งลงไปเนี่ยขึ้นมามันก็จะเป็นสีเทาเป็นน้ำสนิม ต้องรอให้มันแห้งอ๋อจุ่มได้เลยใช่ไหมจุ่มอันแรกเสร็จ หรือว่าเอานี้ไปใส่น้ำสนิม คือน้ำสนิมค่ะคือในการทำสีธรรมชาติจะมีน้ำขี้เถ้าน้ำแช่สนิมคือถ้าต้องการหลายๆเอฟเฟกต์นะใช่ไหมคะหมายถึงว่าเราจุ่มสีนี้กระทบสีเหลืองไม่เอาละอยากเป็นสีกลายเป็นสีเทา Okay. พอดีความรู้ Just in case if they have any questions, you can just translate it for me. Yeah. So this is one of my favorite for find this. yellow color right Oh, sorry. I just played a wrong video. พริกหอมอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆก่อนเปลือกมัน You have to use Just the big first- amount, right? Because No, so maybe like a little bit 50 grams will be good to dye 4 or 5 t-shirt. Not only gives you pink, but it can give you a yellow and a green as well. So there are 3 processes of dyeing this. So for example, if you add onion peels to water and boil it, then it's going to give you yellow. If you're going to leave onion peels in cold water along with some vinegar, so then it's going to give you a pinkish purple. And if you're going to add a little bit of in heated water, if you put onion peels and heat the water, and if you add a little bit of garlic, the leaves, the leaves it's going to give you a greenish shade. It's a very light green. So you have to give us the recipe now. Of, The matching how to so make. it's very easy. So No, but not easy for us. You have to write it down, right? so you can write it down if you guys want. Maybe Okay, I just ask want- later. Okay. I just wonder that how you make it become the powder. We just use home grinder. No, I mean after all, we would like to have the powder form, right? Yeah. But Powder form of natural dye to dilute in the water when we would like to dye it. So from the water that you process, how it come to like a powder form. how the dye becomes the powder? Yeah. So what we do is we collect onion peels, for example, here. So these are onion peels. Yes. And then, So we just put it in mixer, yes. home grinder, and it turns. And then you boil, ปั่น right? ก็จะ Yes. Yes, you boil. And then I have to dip the cloth. ใช่ Yes. Yeah. So you boil. Generally you boil at somewhere around 80 degrees, 80 to 100 degrees. You heat the water completely, and you do natural. You put the fabric and you do it for around 60 minutes. So if I would like to do like a natural dye color in one piece, so what should I do? I'm sorry. I would like to have 2 natural dye color in one scarf. What should I do? Because So you. I have to. Yeah, sure, you can do that. So, but you need to have two dyeing vessels. So, in one dyeing vessel, you will have one color, and in another one, you will have another color. And then
and then you dye. Dip one, Yes. dip one side of the scarf Yes, and another side. Yes. But You will see that over there. how can I make it like? You said that it need to be boiled about 80 degrees, right? Yes. And about 60 minutes. 60 minutes. Yes. 60. 60. Okay. Boil it until 1 hour, and then we can dip. I mean, so once it reaches 80 or 90, you can just sim the gas so that the temperature is maintained. Uh-huh. คืออย่างนี้นะคะพี่แนะนำนิดนึงว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยเราพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะพูดถึงเรื่องวิธีการได้สีและย้อมสี ส่วนเรื่องเทคนิคนะเดี๋ยวเราแข่งกับเขาอีกเพราะเรามีเวลาเราอยู่กับพวกเราเอง เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เมื่อกี้นี้ยังไม่เข้าใจก็คือว่าต้มให้มันเดือด 80-90 องศา แล้ว 1 ชั่วโมง ให้ได้ 1 ชั่วโมงถึงจะเอาไปใช้ได้ใช่ไหมคะ ต้มแล้วเนี่ยเอาผ้าลงไปจุ่มเลย อ๋อ ก็คือดูแค่ว่า 80-90 องศาก็ใช้ได้เลย ใช่ และอีก1 ชั่วโมงคืออะไรคะ แช่ผ้าไว้ อ๋อแช่ผ้าไว้1 ชั่วโมงเลยนะ เราจะได้ท อ๋อโอเค ไม่ว่าอะไรก็ตามหรือว่าแค่ ำไม่แล้ว แล้วแต่ แต่ พี่ แค่นั้น จะ ก็ บอก จะ ได้ สี นะเพราะ เข้ม ว่าคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสีธรรมชาติเนี่ยมันต้องทดลองทำแล้วก็ทุกครั้งที่ทำมันต้องมีล็อกบุ๊กแล้วจดว่าครั้งนี้ทำ15 นาที ครั้งนี้ทำ20 นาทีแล้ว สีออกมา ต้อง ดี สัง นะ เกตสีเป็นยังไง ใช่ แล้วก็บางอย่างเนี่ยสีธรรมชาติเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับบางอันกับกรดกับด่างอะไรไม่เหมือนกัน เราต้องบันทึกเราต้องจดอย่างเงี้ยมันมีคู่ คือมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบว่ายากมากเลยอะแต่ถ้าเกิดเราเบสิกอย่างเงี้ยเราแค่รู้ว่าสีอะไรให้อะไรแล้วก็ย้อมให้ติดผ้ายังไงเนาะแล้วก็รู้ว่าวิธีทำให้สีเหลืองกลายเป็นสีเทา อืมอย่างเงี้ย ทำด้วยอะไร อย่างเงี้ย คิดว่า เพราะว่าเขาบอกว่าใส่น้ำส้มสายชูเข้าไป ใส่ยังไงอาจจะสอนเทคนิคแค่เนี้ยแล้วเราก็จะวางแอพพลายได้ แต่ต้องทำตรงนั้นพี่คิดว่าต้องทำตรงนั้นนะ เพราะว่าเขาเตรียมหม้อไว้ ใช่ แล้วเลยแล้วก็พอทำตรงนั้นเนี่ยแล้วเขาจะให้เรา Other than this, you can use avocado seeds. Do you people have avocados? เอา Yes. So the seed, you can use that for dyeing. It gives you a very good red. You can use avocado skin also for dyeing. So if you want, you can write it down. So all the products. So but we wonder, we for every kind of plants, it needs the same process. Or yes, it's almost same. It's almost Almost same. the same. Yes. And the more you try different things, you can find a lot on the internet as well. And the more you experiment, the more you will, get to experience. We will show you a lot of different things, when we go over there. Can you give me some more sample about the thing that we can use from the Do you have black grapes? Black grapes. Grapes. อ๋อน้ำอุ่น The black ones. Yes. So you can use the seed of black grapes. เม็ดมัน So these are things that you throw. It's See, for which color? it gives you a purple color. And and how about the เล็บ chili เล็บนะ Chili no. and marbley Turmeric. Do you have turmeric? Yeah. So you can. Turmeric. So you can use turmeric as Turmeric. well. Orange. and Orange peel as well. And Turmeric gonna give the orange color or no, yellow. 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 and marbley mulberry Mulberry. like the fruit the berry the berry mulberry The leaf is Mulberry. for mulberry the leaf is for Mulberry. the I don't know about this, but you can try. So about natural dyeing, the best part is whenever you see something and when you rub it on your fingers and if there is color, then you can try that thing. Andต้องไป just เก็บ put ที่สวนเรา put the leaves in water and boil it, and you will see that if the water color is changing, you can add a fabric and see. how about the mango leaves Mango leaves, no. dragon fruit dragon fruit dragon fruit No, no no. Saffron also you can use, but saffron is very, very expensive. and how about mangosteen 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 the peel of the The peel. is very thick. anything else you can So yeah, these are the major things that you can use from your kitchen. Also, other than this, there are a lot of flowers which you can try. You have night jasmine. So these are all things. Reseda. Do you have reseda?ต้นสน Reseda. Yeah. So it's a wild plant that grows everywhere in a lot of parts of the world. So you can try those ไป things. ลองนะ In Thailand we use the dirt as well. Dirt. The red the one. clone the mud ไม่ใช่ครับ
ใช้ดินลูกรัง So mud is generally used for printing. so So no we use ดินลูกรังภาษาอังกฤษว่าไงวะลูกรังนะ the yellow that we the paint- yellow sand, yes, Yellow you can, sand. yes. But it gives you a very, very light color, not very, you know, not a proper color. So you will find a lot of things that gives you color, but the most important thing is which are the colors that stay. You know, because you know, a lot of products will give you color, but then last long yes, so that is most อย่า important. งเช่นสีอัญชัน So my recommendations would be walnut shells, pomegranate peels, onion peels, avocado seeds, black grape seed. These are very good, you know, resources, and the color stays very, very well. durable right? Yes. ที่เขาทดลองมาแล้วก็ที่ From pomegranate peels you can get 2 colors. From onion peels you can get 3 colors. So you know these are some ways that you can use from your and kitchen. what is the thing that you use to make the color turns like you use the vinegar the rustic Yes. water Yes. and what else So you can use copper coins. copper Copper coin Copper coin. Yes. I am coming to that part. So I will explain. Ah, okay. So technicalities involved in natural dyeing. Okay, so and sorry and how about the indigo you call it we are coming to that. Yes. So we will be coming to that. So few of the technicalities that are involved is pre-dyeing treatment. So every time you are dyeing something in natural dyes, it's important. If you're dyeing a cotton fabric, pre-treatment is important. Otherwise, the fabric won't catch too much color. So generally, you pre-treat the fabric with alum. It's I don't know if you know what alum is. อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ So this is also used for water filtration, and also it's put on wounds. Yes, so in traditional, like you know, during olden time it was used for other things. But if you pre-treat the cotton fabric with alum, then it catches way more color compared to if you don't add. Also, it improves the fastness. just put it in the alarm water No, so you boil it in alum water. Oh. You generally use around 8% alum of fabric weight. So if you're, for example, your t-shirt is 100 grams, then you will put around 8 grams of alum. คือขั้นตอนแรกในการที่จะเตรียมผ้าสำหรับย้อมสีธรรมชาติเนี่ยต้องมีการพรีทรีตมันก่อน เพราะว่าผ้าเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถูกล้างเอาของที่มันมีเคมีคอลปนเข้ามาเนี่ยมันจะติดยากแต่ของเขาเนี่ยเขาใช้ผ้าออร์แกนิกอยู่แล้วก็ถือว่าดี แต่อย่างบ้านเราอย่างเงี้ยถึงเป็นออร์แกนิกมันจะมีแป้งต้องต้มก่อน ผ้าทั้งหมดต้องต้มก่อน ถ้าไม่ต้มไม่ค่อยติดสี ต้มแล้วถ้าจะให้ได้ผลดีก็บอกว่าให้ใส่ สารส้ม สารส้มลงไปในน้ำที่ผสมก็คือปริมาณ 8% ของน้ำหนักผ้านะคะ เช่นผ้าเราประมาณ100 กรัมเราก็ใส่ 8 กรัมลงไป มันสารส้มเนี่ยมันทำให้สีมันไบรท์ขึ้นด้วย ตอนต้มเลยใช่ไหม ต้องมาด้วยกันค่ะ For wool and silk, for how long for how long? For around 45 minutes. 45 นาทีค่ะ So this is majorly recommended for cotton and not for wool and silk, because wool and silk they are protein fibers and cotton is cellular fiber. So it's recommended for cellular fiber and not for protein fiber. Wool and silk they already catch too much color, so it's no problem. คือตอนนี้คือเขาบอกว่าที่เขาจะทำกระบวนการแบบนี้ที่จะไปต้มกับ ใส่ สาร ต้ม ส้มนะคะเฉพาะที่เป็นคอตตอนนะเพราะว่าคอตตอนมันเป็นพวกซิลลูโลสเบสค่ะถ้าเป็นไอเนี่ยผ้าที่เป็นผ้าซิลกับวูลแล้วเนี่ยไม่ต้องต้ม เพราะมันมีโปรตีนอยู่แล้วปกติการย้อมสีอะนะผ้ากับผ้าเนี่ยมันไม่ค่อยกินกัน แต่ถ้าเป็นพวกผ้ากับโปรตีนเนี่ยมันดูดกันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องต้มด้วยสารส้มค่ะ สารส้มนี่คือทำให้ อาร่าม ดูดสี ทำให้สีทำให้คอตตอนเป็นสีได้ดีนะ Okay. Another one is pH. So pH. Do you people know what pH is? yes ค่า pH Yes. So pH is like generally the water that we use it's neutral. If we add vinegar to water, it moves towards acidic. So there are two things that we use generally to change the pH. One is vinegar, and another one is limestone. So vinegar reduces the pH of a dye bath, and limestone increases the pH of a dye bath. คือตัวที่เพิ่มความเป็นกรดที่เขาใช้นะคะคือน้ำส้มสายชูกับลาสโตนค่ะ So for most of the products, you don't need to alter the pH, but for some product, they really change the color if you change the pH. So there are few products which if
dyed at 7 pH, it's going to give you a pink, but as soon as you add a little bit of vinegar and you change the pH to 3, it's going to turn yellow. คือปกติสีธรรมชาติที่เราใช้เนี่ยเราคีบนิวทรัลไว้ตรงกลางแต่ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนสีต้องเพิ่มความเป็นกรดให้มากขึ้นเลยมากกว่า7นะคะ And to increase ต้ the องน้อยกว่า7ปี มันก็เจประมาณ and to increase the pH, we use limestone. So majorly we need to increase the pH only for indigo. Majorly, indigo dyeing it happens at around 11 or 12 pH. คืออินดิโก้ต้องเป็นด่างมากขึ้นนะคะต้อง11ใช้ลามสโตน 3ก็ลามสโตนคือวิธีการคือต้มเหมือนกัน เป็นผงนะคะก็ใส่ ใส่ ไป ปุ๊บ ในน้ ตามโซนก็คือหินปูน ำน้ำปูนใสอะอย่างนั้นนะ Then is post dyeing care. So once you're done with dyeing, then it's always recommended that you don't wash the garment in a very hard detergent. Always to use a neutral pH detergent. Majorly detergents that are made for wool garments and not for cotton, because the detergents that are made for cotton garment, they are very alkaline. So because if the pH changes too much, then that there can be a change in shade of the garment. So it's always recommended that you wash the garment in neutral pH detergent คือ and always not to dry it in sun directly. บางคนก็ คือขั้นตอนหลังจากการดูแลมันนะคะคือว่าซักในไม่ฟอกขาวนะสีหายแน่นอนนะคะไม่ใช่น้ำยาที่แบบรุนแรงใช้น้ำยาที่มันแบบสำหรับพี่นะพี่ใช้น้ำเปล่าซักค่ะใช้อะไรที่มันแบบของเด็กอะไรเงี้ยที่แบบสำหรับดูแลพวกผ้าไหมอ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ห้ามตากแดดต้องตากในร่มผ้าสีธรรมชาติที่เราซื้อไปนะถ้าตากแดดมันจะหายไปเลย Okay, so now we will move to some products in natural dyes and so indigo, Ferra tinctoria, of course it's called the king of natural dyes. อินดิโก้ทิงโชเรียคือพันธุ์คลาม So indigo is basically made from these green leaves, you can see here. อันนี้คือ And there is a whole process which turns it into something like this. อันนี้ You คือ can ใบต้นคลามนะคะ จากใบต้นคลามเนี่ยทำเป็นอินดิโก้เค้กค่ะเป็นก้อน So there is a whole process that goes into turning the leaves into cake. It smells bad. ใบคลามตัวเนี้ยพันธุ์ที่มีเม็ดนะเดี๋ยวพี่จะไปให้พันธุ์ทิงโชเรียเป็นบอกเป็น king of indigo So I will just show you the whole process because how this happens. เดี๋ยวดูวิธีทำต้นจากนะคะให้เป็นคางเค้กค่ะ Yes. So these plants, you cut the whole plant and then you keep it in a tank for around 24 hours along with water. 24 hours. Yes, you need around 2,000 kgs of plant at a time. for that tank because it's big นะ ใช้ของตัด คือตัดต้นคลามออกมาเหมือนหญ้าค่ะแล้วก็ Then เข้าไป after, ในแทง when you leave it overnight, you will start seeing that the water starts turning a little greenish. 4 ชั่วโมงค่ะน้ำจะเป็นออกเขียว So after 24 hours, then you remove the plants and you just leave the water over there. Then you add limestone to this water. Again, the same process, and there is a whole lot of paddling which is done so that oxygen can enter the water. So more oxygen, because oxygen is very, very important to break the indigo. Yes, to separate the indigo. เอา So น้ำที่แช่ไว้ 24 ชั่วโมงเอาใบออกแล้วใส่ลามสโตนลงไป แล้วก็ระหว่างที่ใส่ลามสโตนเนี่ยต้องปั่นน้ำให้ออกซิเจนเข้าไป So you can see oxidation of indigo by manual kicking, which turns the water blue into color and thickens. So the water gets a little thicker. Then you leave it again so that the indigo can settle down. You remove the extra water. Then you take out whatever is left at the base and then you boil it for a while so that you can remove more water. Then there is a tray like thing which has a fabric and you put it in that so that all the water which is left after boiling that also drains. And then there is something like this, you compress it from all the 4 sides so that even yes, and then you just cut it into cakes. Okay. So how long that you put the oxygen? It's around 3 to 4 hours that you do the packing. So this one? 3-4 Yes, ชั่วโมง around 3 to 4 hours. แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็เอาน้ำข้างบนออกเนาะ
มันจะตกตะกอนนะคะ พอทำมานานมันจะข้นขึ้นตกตะกอนแล้วก็เอาน้ำออก แล้วก็เอาไป next one please the next one ต้องไปต้ม นะคะเอาไปต้มเหมือนทำเต้าหู้อะค่ะพอมันต้มมันต้ม So all these three steps is to remove the water. So first you boil and then you put it in fabric so that more water can drain and พอ then พอต้มเสร็จแล้วก็กรองค่ะกรองเสร็จแล้วก็ไปใส่บล็อกน้ำมันก็จะหายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ต้มมันระเหิดไปแล้วข้นขึ้น แล้วก็ช่วงนี้ก็มากรองแล้วก็อัดใส่เทรย์ค่ะ ให้เป็นก้อนแล้วก็ตัด and generally from 2000 kg of plant you can produce somewhere around 8 kg of indigo dye. 2,000 ได้ประมาณ ได้ 8 8 กิ กิ โล โล ได้คานเค้กเนี่ย8 กิโล แต่คานเค้กแพงมากนะ กิโลละ 1,500 บาทที่นี่ Another one is Apsara yellow. It